Okto okto bile bujoj. Bhanteye ba police ba hoyekko dangor portfolio thiye manye okto okto reality gan bile no degon de. Ei jinissen mere hoyede ekko udaharon dinei di, mane ekdom logical peyonge ai mui jokke nahi Dimapurot elung. Ekko borua dayok sibe ole Nagaland police. Te okto okto sutti bele golpo didogi mui. Hoide bhante, ei hoda hode hode. Hoide bhante okto okto de ye hor, hor pakkor. Ami iye tumi bhante guni or ami police une te police, Nagaland police ai. Hoide okto okto reality gan no degi hor. Hoide haron jemon tui hor bhante, hor bhante ibe ekko sadhu purush ba ekko sonyasi. Ekke tare debabo gare ekke body language an ekka dol obo, manye ekke gom gom hoda hobak, se hor dhormo hoda hobak, humanity hoda hobak, niti adorsho hoda hobak hoi. Hintu actually hor tara in reality hoide tara ek dokke se dhoronor hor. Thik seni amiyo hor police une okto okto hoide reality gan no degi hor. Hoide jemon mui ekko police. Hoide mui gecche ekko police hoide, thana police. O more dinei di honna pajibo, honna deng paji guribo hoide. Ekkore hoide ekka ekko pan tan haibak, ekkore juj tuja haibak hoide. Gome gurinei dol hoda hobak hoide. Karon mui police do hor de jucche dor dor guri. Hoide hajar iye oleyo police o mujunge arai no goron manye hor iye gurinei. Ei thik senne dukko manye ba dangor portfolio thele grassroot levelot hi sole ba iyegani sometimes ai nitteyo noi bekkan dega no jai hotte ai. Sen mui etto mane huji oyong. Senore sini se muiyo degonge olode jemon hudukko manuj hotte ai. Mui mide midi oleyo tolloi molloi police ekko, bhante ekko, sadhu ekko, ibe do sonyasi iye oleyo. Hoide tarar gecche reality an jokke hobor pebe. Odo somoy de etto hoide mane bicchujo no jebede bhante hor, hoito muiyo bicchu no jang okto okto hoide. Sedokke dega jaide hoide. Karon police-o dress-un nei gurinei jokke sebegoi te tore sini no paribo. Eda hacche ekkan hi jokke sebegoi bilkul hoide okto okto shocking mane alada hoide ai tara beboharani sele. Mane meye doye nei, hoda batta bhante loi police-o gome holeyo, hoito reality-t family life-ot manjore doli nejan, te mane meye doye nei, ba gorib penette bej sibon, ba sedokke hotte ai mane, ene do ugure ugure mane dol degebak tore more. Hintu somajot iyet ei se selle hoide tarar image ba achar beboharani manjore meye guriye noi, doye guriye noi. Othoso do ole pagara nagara, deng paji, manuccho hocche bajang bajang, hoto iye gorong, senne dega jai se hoda hotte ai. Te mui hobar sange olode ibenore ekkan example dinei di. Te ekko police-o mujunge, bhante mujunge bana hakkon mide guri hoda hom, senne do noi. Dhammaganore jara bujibek, Buddhor sikkeganore jara gecche guri bujibek, tara bana hakkonotte ekko moment, ekko manuchchune se tara beboharan soft guribek, norom guribek, senne noi. Truly, really jara poranor murottun gecche dharmik, tara jidu jidak sat, karon dharmik manuchchoror, truly dharmik manuchchoror ekkan nature thaide compassionate, tara sadharonoto doyelu, tara siloban. Jemon ekke gecche Buddho dhormo songhore sil paleye, ei dhoronor kormo bicche je manuj. Te bhante mujunge oleyo sil palibo. Bhante abij done ole te doyelu, te korunaban, te dol obode, haron kormo pholan bicche jaide. Senotte muiyo mane sen example dinei di bujibar sange manuchchunore ami mane monor poranottun, bidirettun, ribengottun gom odong ai. Te ei siyen olode tui sob somoi manuccho loi hidokke goroj, hiyanye goroj, siyen olode true nature-an. Ei siyen olode kormo phollo tore banei dibo. Gom bebohar golle tui jodi bhante mujunge ok ba abij done ok, gom bebohar, tui jodi sejat gom ode, doyeban ode, sojjo dojjo jinissan thedo tor. Iben o tere sugoti nejei dibo. Jonme jonme suk obo goi se dhoronor manuccho loi. Te ei thik senne bhante abij done hi goroj, real image-o do sokke yo je sen se do tui jodi gecche dharmik iye oleyo. Hintu bojong ham jodi gorocche oi, ba se iyegan, sen je kormo pholloi tore nibogoi. Senotte bhante abij done oleyo tor aro bej careful thana dorkar. Sonyasibo denei do amar automatically monan santo oi, hoda battani mane ekdom je hiju dol oi oi gucche oi jalo. Ikkunu jehetu bhantebo nei, sokke senotte tor bej extra careful aro mane sincere guri thana dorkar de ai. Mui Manyo loi solon piron bebohar hedokke guri gorong. Tui gecche doyel obode do tui bhante abiddone. E se iyegane kormo phollo bani dede ai, tui bhante abiddone jodi gome gorocche oi, moitri koruna banocche oi. Ei senotte okto okto mor idu dudede. Onek manye hon diyo do ei dhoronor, ei je office-ot ba ei dhoronor portfolio dangor holder ole, othoso hoito bhante mujunge, ei se mujunge onek kisu gom lecture dede, ei se dega jai. Hintu totoi bile subordinate-unore etto pressure haban, ijjot maron, bojong hoda hon, manjoloi tergeye mergeye hoda hon, ekka gom portfolio tele, iye mane hi hobo, hi tatta gorong gorong, mokkari gorong gorong, e babotte enne bebohar goron hoto manuj. Enne manjo nang hinon didi ai. Te se hotte te mor sokke sokke jokke manye senne dunduk hebak ki, mor idu dudede ui se Dimapurot sidu mui 3.5 bojor royong do, se police-o dega nai. Sometimes okto okto bhante gune ba police ba hodo somoy ye manuchchune ami hoito bekkan do noi, okto okto reality gan no degi, haron amona mujunge bekkune sadhu hoda hon, gom hoda hon. Te mor appeal olode, ecche ecche jodi Buddho Dhormo Songhore follow guriye ode oi tumi, sroddha guriye ode oi, bhikkhu sramon sroddha guriye ode oi, tumi bhante mujunge ok, hiyongot ok ba baredi ok, doyelu doyeluyo, siloban silobano, kormo kormo phol bicche jiye bicche jiyeyo, edokke ona oi ai. Senottei nijo heyegan doi, nijo hodani loi, nijo gyan buddhiyani loi, poran bolare seba gorana, office-ot geleyo seba porayon ode do tui, humble ode do. Ekko gorib manuj ecche de sen doi, ekko sigon manuj ecche de sen doi, sadharon ekko sigon sagon ba sagori bola ba sagori neye manuj gorib ecche de sen doi, sibe loi ecche tui bad manner ekkan, bojong ekkan iye be. Seno kormo pholonei dare udibo to. Senotte sidu jat jat bana bhante mujunge norom no onei oi. Bhante bo denei de do automatically norom o jai, haron song moddhe age Buddhore, dhormore, songhore idu dudi. Bhante bo no tele bej aro ekbar hojoli gorongotte. Extra careful, sincere e dhoronor thana, jahate nijor hodar bojong iye moddhe, hoda batta sal solonor moddhe bojong ekkan odhormo, rude, mane e dhoronor ekkan binoyo bare, dhormo bare, e dhoronor ekkan tor bebohar, manjore doli nejana, hosto lagana, tatta mokkari gorana, sibena, ekka parong bilinei bej gorana. Ei beboharani jahate bhuleyo no oi para, bhante abiddone bej extra careful ar sincere, mane thana dorkar te jahate bojong kormo tor no oi para. Eigun olakke Buddhor mane ajol siccho, tara sob somoi jidu jidak sat mane dhormogan doi, niti acharon doi than de ai.